Sitimi village laga Sangtam la church banai kena complete hoise. Moi etu bhitor te bi dekhai dibo de. Ami bi yate achanak ahi kena log pa ase moi. Apni khan ke bi dekhai dibo. Tai khan bi bhitor te complete hwa nai. Dukan ase. Etu chair. Aru etu opor te ceiling na. Ekdam bhal para banai ase de etu. Bhitor te enika ase. Etu ceiling opor te balcony te toh bhitor para jai ase. Aru etu pulpit ase. Eman moja para banai ase toh. Bishi bhal para banai ase. Opor te jai kena jaga khan bi dekhai dibo de. Door khan toh ekdum special ase toh. Door lock toh enjoy ase de. Toh moi yate jai sabo. Wow. Opor te ahi jaise. Bishi bhal para banai ase de. Moi dekhai dibo. Etu bi step ase. Opor te uthi bole. Wow. Aru ekta step ase. Aru ekta top floor ekta ase. Yate para niche te sabi. Oh, niche ase. Wow. Toh opor te last cross la na. Last ase. Yate toh ulabo naparibo. Aru niche jabo. Niche para jai kena yate window para ulabo. Yate bahar ulabo. Rasta yate ase. Ase opor te. View tu eman bhal de. Etu Sechun side phale ase. Glass tu eman bon kuri kena ase. Aru etu tai khan la bosti la ghor khan ase. Eman ucha. Bimar manu khan toh yate uthi bole naparibo de. Eman ucha ase. Aru yate para enika niche te sabole toh bhal bi lage. Etu rasta toh tate para ahise. Shishimi rasta jala. Aru etu thakia dikhi ase. Etu thakia ase koise. Thakia village. Aru etu tate dikhi thaka toh, etu side te toh Simi khan laga ase ghor. Moi etu side te bi dekhai dibo de. View tu eman bhal. Ekdum bhal ase de jaga tu. Sundor jaga ase. Ajikali notun rasta khundi ase etu khan bi. Etu Meluri side hobo naki? Meluri side. Aru etu Sitimi, etu toh old town ase. Aru etu close para bon kuri kena thaka tu, etu town ase, main town na. Enika ase. View tu ekdum bhal ase de. Aru etu Ntoi village na. Etu Ntoi village ase. Glass para sob bon kuri kena ase. Etu view tu enika ase. Tai khan la primary school ase. View tu ekdum bhal ase. Etu Kiphire side te ase, etu pani giri ase. Kiphire side la tu pani bishi giri ase. Tu yate tu cross te tu uthi bole rasta nai. Hoile bi upor te tu nuthia hoi jabo. Tu cross ase oi. Bishi ucha ase etu. Tate uthi bole bi rasta bi nai. Banai kena ase hoile bi etu khuli bole jaga bi bana nai. Na banai kena ase, moi sai sabo. Ekbar sai sabo. Oh, ase to. Yate ase to. Moi ulai kena dekhai dibo de. Apni khan ke dekhai dibo de. Ai, ai. Sobse top te ahi jaise de. Bishi dikdar para uthise. Ase. Etu cross na. Hallelujah. Bapre. Iman top te aha to. Wah. Mon bi tuk tuk kuri ase to. Bishi ucha ase na. Etu para mati te saile sabi na. Iman niche dikhe. Sabi to. Iman niche ase. Etu para chehra bi olop dali sabo. De iman ucha. Sabi. Etia hawa kha tu bishi bhal ase de. Mane yate para phone girai dise koile tu khatam. Ses. Jaga tu background tu enika ase, sai lobi. Hoile bi bhoi bi lage de. Etu opor te uthi bole last step ase, cross te na. Ki ki decorate kuri bole la na. Aro light khan bi khan hali bole. Tai khan tu etu cross te kiba decorate kuri kena ase. Light khan hali kena ase. Etu pipe la na. Ai, enjoy de. Thik ase, guys. Kiman para last tak sai dise, sob ke thanks de. Aro moi ahi kena ekla ekla sai le etu bi bia ase na etu para. Ami live viewers khan ke etu Sitimi village la na. Sangtam la church tai khan notun bana ase, etia ene kuri thua nai. Etu dekhai dibole ahishe. To kiman para, kiman jon para sai loishe. Sob ke thanks de ase aro apni khan bi sai kena enjoy kura ase koi kena hope kura ase. To ami khan aro next vlog te log kuribo de. Bye bye.